Okay, first problem, to compute for the unrealized gains and losses that would be reported in the income statement. So kung income statement ang pinag-uusapan natin, that is statement of profit or loss. If that is the case, what would be the classification of investment? FB through profit or loss, FBOCI or investment at amortized cost. Chat box, please. We're talking about unrealized gain or loss related to the income statement, then we are talking about investment at fair value, and that is fair value to profit or loss. Okay. Basa. On January 1, the company purchased marketable equity securities to be held as trading. Di ba held for trading securities yan? Okay. 5 million. The entity also paid transaction costs of 200,000. First question, what would now be If this is now at fair value to profit or loss, what would be the initial measurement of your investment? Magkano? At 5 million. Next question. What is now the accounting treatment for this 200,000 transaction cost under fair value to profit or loss that should be considered as an outright expense? Okay? Then, the securities had market value of 5.5 million on December 31 and the transaction cost that would be incurred on the sale is estimated at 100,000. Bakit that would be? Kasi nga wala namang actual disposal eh. Di ba? Kung i-dispose mo, eto ang mai-incur mo transaction cost. Okay? No securities were sold in 2019. So this is now Initial measurement is 5 million and the subsequent measurement is at fair value that is what? 5.5 million. So nag-increase yan. Okay? So from from 5 million to 5.5 million the fair value increases by 500,000. So the answer is unrealized gain of 500,000 and that is your item 1. Answer unrealized gain of 500,000 pesos. Let's move to item 2. In item two, what should be reported as trading securities at year end? Okay, at year end. Ibig sabihin, we're talking about subsequent measurement of a trading security, and the trading security is what fair value to profit or loss. Question: What is the valuation? What is the measurement? What is the subsequent measurement of fair value to profit or loss that would be at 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 fair value? Okay, so. Yun lang, ang natin, o, basa. At year end, air company held several investments with the intent of selling them in the near term. Oh, this is the business model with the intent of selling them in the near term. That is the business model. And the business model related to that would be classified at fair value through profit or loss. The investment consisted of 1,008% five year bonds purchased 920,000. This is your investment in bonds. And the investment in bonds is the perfect example of investment at amortized cost. However, class, the business model of this entity is to sell the investment in the near term. Therefore, yung substance niya mag prefer over form. 'Yun yung sinasabi natin that the entity okay, has the fair value option. Okay? At the time of acquisition. It would be designated at fair value to profit or loss or irrevocably designated at FBOCI. Since the entity here has the intent of selling them in the near future, despite that these five year bonds, okay, is qualified under investment at amortized cost, this should be properly classified as. investment at fair value, particularly fair value to profit or loss. Okay. This is debt security. Okay, investment in bonds is a debt security. Question, is debt security, okay, is debt security be, can be classified as fair value to profit or loss? Pwede bang pumasok The answer is yes. Okay? And we have equity securities here. Yun bang equity securities, pwede bang pumasok sa fair value through profit or loss? The answer is also yes. So wala kang problema sa composition. Okay, wala kang problema sa composition. Okay, So, dalawa ang securities mo dito. Isang debt securities at isang equity securities. So, wala ka ng problema sa composition. Nakahanapin mo na lang yung subsequent niyan. Okay? Subsequent measurement. And that is at fair value. And at year end, the bonds were selling in the open market for 1,050,000. Okay? Okay? And 500,000 for equity securities. So these are now the succeeding Market values or fair values. Therefore, the answer would be 1,050 plus 500,000, that is 1,550,000 pesos. Okay? Next, we have item three. What amount should be reported on December 31, 2019, as trading securities? So, December 2019 is a subsequent date. So, the measurement would be at fair value on December 31, 2019. Okay? And the fair value on December 31, 2019, that should be at 4 million pesos. Okay? So, that is the answer for problem 3. Then, we have item 4. Okay? In item 4 class, ang tanong dyan, what amount should be reported as unrealized gain or unrealized loss? saan? Sa income statement. Okay? So, what is the unrealized gain, unrealized loss that should be reported in the income statement? Basa. During 2019, the company purchased marketable equity securities as trading investment. So, this would now be classified as fair value to profit or loss. For the year end December 2019, The entity recognized and realized loss of 230,000 pesos, okay? Now, there were no security transactions during 2020. The entity provided the following information, okay? Ibig sabihin class etong 2020 na yan, subsequent date na yan eh, And that should be measured at fair value, 4,120,000. And we're talking about unrealized gain or unrealized loss. So this four million one thousand should be compared to the previous fair value. Okay, if the fair value in 2020 is four one what is the fair value in 2019 December 31 Okay, eto yon. Meron kang unrealized loss na two thousand. Okay, bakit ka nagkaroon ng unrealized loss? Kasi mas mababa ang fair value mo. Okay? If your cost is 4,250,000 and you recognize unrealized loss of 230, what is now your fair value 2019? Chat box please. So that would be 4,020,000, di ba? So 4,020,000 versus 4,120,000 for 120 versus 4 million there is an unrealized gain of 100,000 pesos okay so answer unrealized gain of 100,000 pesos now ang tanong lagi sa akin dito sir bakit ganoon ang ginawa mo ang ginawa natin sir this cost of 4 million was compared To the fair value of 4,020,000, kaya nagkaroon ng unrealized loss na 230,000. Ganun ba yun, sir? The answer is yes. Pero bakit ang pinag mo, sir, cost versus fair value ng 2019? So the fair value in 2019 is 4,020,000. And you've compared cost versus fair value. Akala ko ba, sir, ang i-compare mo, dalawang fair values. But you, you've compared cost versus fair value, kaya ka nag-arise sa 230,000 unrealized loss. Ganito yung class. Pag ginamit ang term na cost, that is related to the fair value at the time of acquisition. So, yung cost na yan na 4,250,000, that is also the fair value at the time of acquisition. Kasi hindi kita mababawalang magsabi na ganito. Alam mo, ang acquisition cost ko sa investment is 4,250,000. Hindi kita pwedeng pagbawalan ng ganun. And that acquisition cost is the existing fair value at the time of acquisition. Okay? Kaya pwede siyang tawaging at cost, which is also the fair value at the time of acquisition. So ang pinag-compare mo, dalawang fair values pa rin. The fair value at the time of acquisition and the fair value in 2019 which is 4,020,000. Kaya ka nagkaroon ng unrealized loss na 230,000. Kaya pag nakita mo yung cost class, that is a fair value related to the date of acquisition of the investment, and that is your item for The answer here is unrealized gain of 100,000 pesos. Let's now go to item 5. In item 5, the related question is what amount of gain no, should be recognized in other comprehensive income for the year ended December 2019? Okay? This gain class is a general term that encompasses both realized and unrealized gain. Huwag kang malito doon. Pag yung gain na yan ginamit, general yan. Okay? It may be unrealized gain or it may be unrealized, it may be unrealized gain, it may be realized gain, or it may be the total gain coming from unrealized and realized. Okay? Kaya mali kasi yung mis meron kasi mga misconception na kapag ginamit ang term na gain, kinokorelate lang sa realized gain. Hindi. Okay? That encompasses both realized and unrealized gain. Okay? So here, if we're talking about other comprehensive income, okay, gain to be recognized in the other comprehensive income, we're talking about what investment under PFRS 9? That should be fair value through profit or loss or FBOCI that should be FBOCI okay so let's now go here so to determine the unrealized gain or unrealized loss okay we have to set up the initial measurement and the subsequent measurement okay so the the investment were acquired on March March London March 31 2019 at 4 million pesos okay That acquisition cost is also the fair value on March 31, 2019. Because fair value is the exchange price between the seller and the buyer in an arm's length transaction. Okay? The equity instrument is classified as financial asset at fair value to other comprehensive income. And there is a corresponding transaction cost amounting to 700,000 pesos. Question, chat box. What is now the initial measurement of the investment at fair value to other comprehensive income in item number 5? That should be measured at 4.7 million because transaction cost is a capitalizable cost under FBOCI. In the subsequent measurement here, should be at fair value that is 5.5 million pesos. So from 4.7 to 5.5 nag-increase. So there would be unrealized gain of 800,000 pesos. That is the answer in item 5. Okay? Unrealized gain of 800,000 pesos. That would be a comparison between that 4.7 and 5.5 million pesos. Let's now go to item 6. In item 6, what amount of loss on this security should be included in the statement of comprehensive income for the year ended December 2020 as a component of other comprehensive income. Again, if gain is a general term that encompasses both unrealized and realized gains, okay? Loss is also a general term that encompasses both unrealized and realized losses, okay? Ang tanong dito, magkano ang tatama saan? Di ba sa comprehensive income as a component of other comprehensive income meaning ang pag-uusapan natin dito is FBOCI okay so on december 2019 the company appropriately reported 100,000 unrealized loss there was no change during 2020 in the composition of the portfolio okay of marketable equity securities held dapat yan. Held as financial asset at fair value through other comprehensive income. Okay. So, if this is 3.3 for 2020, we need to come up with the fair value in 2019. And the fair value in 2019 is what amount? If there is an unrealized loss of 100,000, this is your cost, which is the fair value at the time of acquisition versus a certain fair value and that lead to unrealized loss of 100,000. So the fair value in December 2019 should be what? That is 3.6 million pesos, then again 3.3. So there is a decrease. So that would now be an unrealized loss amounting to 300,000 pesos. Answer in item 6, unrealized loss of 300,000 pesos. Okay? Then we have item 7. Item 7, point A, what amount of unrealized gain or loss should be reported in the income statement. So, income statement tayo. Dalawa ang securities na binigay. That is trading security and non-trading security. Saan ka titingin? If you, are talking unreal, if you are talking to an unrealized gain or loss that should be reported in the income statement. Okay? What investment should you refer to? Trading or non-trading? Okay, trading. Kasi nga, FBPL, these are what? held for trading securities. So dito pa. So from 4 million to 3.8 million bumaba. Okay? By 200,000. So the answer in 7.A, unrealized loss of 200,000 pesos. Okay? Then we have here what amount of cumulative unrealized gain or loss should be reported as a component of other comprehensive income in the statement of changes in equity? Okay, lipat natin to sa Excel. Di ba ang sabi natin kanina, under FBOCI, the changes in fair value should be accounted under the other comprehensive income. However, the cumulative unrealized gains and losses should be accounted in the statement of changes in equity. Yun ang sinabi natin kanina. Okay, lipat tayo ngayon sa Excel. Okay. So, nandito yung problem natin. Okay. Ang tinatanong ngayon sa'yo, cumulative unrealized gain or loss. Okay. So, if you're talking about cumulative unrealized loss that would affect other comprehensive income, what should be the investment would we refer? Trading or non-trading? Chat box, please. That would be non-trading. Okay. So, The initial cost of the investment for non-trading is 3 million. Okay? So this 3 million is the fair value at the time of acquisition. So this is now 3 million pesos. This is at cost or the fair value at the time of acquisition 3 million pesos to. Okay. Then pagdating ng 2019 ano? You know, 3 million for both trading and non-trading. 3 million yan. Ito. Itong 3 million ang kinuha natin. Naging 3.2. So, naging 3 million yan. Okay? So, here, nagkaroon siya ng unrealized gain na 20. Okay? So, this is December 2019. Okay. Nung 2020, naging 3.7. So, this is December 2020 na. December 2020, naging 3.7 ito. So, 3,700,000 pesos. Okay? So, ano nangyari? From 3.7 versus 3.2, may 500,000 unrealized gain. So, ito yung cumulative. The cumulative unrealized gain now is 700,000 pesos. Yan yung sagot natin sa letter B. Eh, paano naman, sir, kung hindi lang dalawang taon. Let's say, binigyan ka ng 20 years. Kung 20 years ba, ipa-plot ko mula year 1 hanggang year 20, then ibabangga ko tig, tig, isa and to have the individual unrealized gain or losses para pag tinotal ko, makukuha ko yung cumulative unrealized gain or loss. Pwede mong gawin yon, Okay? Nga lang, pag ginawa mo yun, tapos na exam, di ka pa Okay? Ganito lang yan, klase. Okay. To compute for the cumulative unrealized gain or loss, as a shortcut formula, what you need is the latest fair value. Okay? Latest fair value. And the latest fair value is 3.7 million. Okay? Versus what? Versus the original cost. Okay? The original cost is what? For non-trading that is The original cost is ito 3 million pesos non-trading. Okay, so this is non-trading. So the difference between the latest fair value and the original cost would be the cumulative unrealized gain or losses to be accounted in the statement of changes in equity. So the answer here is 3.7 million pesos. Okay? That is item 7. 7.b. <coughs> seven okay, let's now move to item 8. So, it says here that the aggregate cost is 4M and the aggregate market value is 3.7 million and the aggregate lower of cost or MB is 3.7 million pesos okay Wala tayong pinag-usapan lower of, or of cost or market value pinag-usapan lang natin ay changes in fair value when we talk about aggregate cost this is the fair value at the time of acquisition And this is the aggregate market value. Ibig sabihin, this is the aggregate market value at the subsequent date. Okay. The market declines are judged to be other than temporary, and the non-trading securities are designated at fair value to other comprehensive income. Okay? Ibig sabihin, class. Meron siya sinasabing other than temporary? Kung meron other than temporary? Ibig sabihin, permanent decline. Chaka temporary decline. Wala tayong pinag usapan ganun. Okay? Ang pinag-uusapan lang natin, changes ng fair value, whether permanent decline or whether temporary decline. Okay? Ibig sabihin, class, kung ang tatanungin sa'yo, what is the amount should be reported as loss in the income statement, titingin ka sa trading securities, the comparison between the cost and the 3.7 market value. And the answer here is unrealized loss of 300,000 pesos. That is your item A. And realized loss of 300,000 pesos. Okay? Pero mm ano ba ang tanong? Income statement nga. No, income statement. So trading securities tayo. Okay? Then we'll go to item 9. Ito, what cumulative amount of unrealized loss should be reported as a component of other comprehensive income and statement of changes in equity in the year ended December 2020? Nag-usap na tayo dyan kanina eh. Di ba nagtanong dito ng cumulative unrealized gain or loss? And the shortcut formula here is just what? Get the latest fair value versus the original cost. And the difference would be the cumulative unrealized gain or loss. Ganun lang kasimple. And this problem is an actual board exam item 9. And you're asked to compute for the cumulative unrealized loss. And to compute for that just get the latest fair value versus the original cost, 'di ba? Ganun 'yon. Sige. So, the latest fair value is 1.2 million. And the original cost is 3 million. So therefore, there there is what? A unrealized loss amounting to 1.8 million pesos. Answer, 1.8 unrealized loss. Cumulative unrealized loss. Gusto mong patunayan, ito siya. From 3 million, naging 2.6. Okay? Ibig sabihin, merong 400,000 unrealized loss. Okay? So, from 2.6, naging 1.2. From 2.6, naging 1.2. Di ng 1.4. Di ba? Unrealized loss of 1.4. So, yun. This is 400,000 canina. And this is now 1.4. So 1.44 4 plus 400,000, 1. 1.8. Answer cumulative unrealized loss of 1.8 million pesos. Let's now go to item 10. In item 10, the requirement is to compute for the unrealized gain or loss in the income statement. And what is the gain or loss on the transfer on the sale? Okay. Gain or loss on the transfer on the sale. If we may my actual disposal data. Okay? Well, let's read. So, binigyan ka class ng table. Okay? These are the securities, trading equity securities during 2019. Okay? So, in 2020, July 31, the entity sold security B, binenta si B, for a total of 1.1 million pesos. On December 31, 2020, the shares of security A had a market value of 120 and no other activity occurred during to, during 2020 in relation to the trading security portfolio. First question. Magkano ang unrealized gain or loss that should be reported in the income statement for 2020? Okay, unrealized ang tinatanong. Ibig sabihin sino pa ang buhay pagdating ng December 31? So ang buhay na lang dyan class, si Security A. Kasi ng July 31, 2020, binenta mo na si B. Kaya umabot na lang sa December class is si A na lang. Okay. So the market value of A is 1.2 million pesos versus 1 million previous fair value. So the answer here is unrealized gain of 200,000 pesos. This is 1.2 minus market value of 1 million for security A only kasi siya na lang ang buhay ng December 2020. Answer, unrealized gain of 200,000 pesos. Let's go to 10 point B. Sa so point B, what is the gain or loss on the transfer on the sale of security B? Si security B ang transfer ng July 31, 2020. The selling price of security B is 1.1 million pesos. Okay? E eh, tinatanong ka ng gain or loss eh. Is this 1.1 million peso selling price, sales price, be compared to what amount? Dalawa yan eh. You have a cost of 1 million or, and you have a cost of 1.6. Okay? So this 1.1 million peso should be compared at what amount? 1 million or 1.6? Okay. Kasi plus, titingnan mo yung nakalibro. di Diba? Nung nasa 2020 ka na, ang last na balance sheet date mo is December 31. Magkano 'yung nakalibro doon? 'Di ba 1.6? Okay? So that 1.1 should be compared to that 1.6 and this is now a realized loss of 500,000 pesos. Okay? So dito, loss of 500,000 pesos. Etong cost na to class na 1 million pesos, nakikita mo 'yan sa notes to FS. Okay? Kaya itong notes to FS mo na 1 million na acquisition cost mo kailangan tanggalin mo na rin yan sa notes to FS mo. Pag binenta mo na yung security, hindi pwedeng maiwan yan doon. Okay? So let's now go to item 11. In item 11, what amount of unrealized gain or loss should be reported in the income statement and what should be reported as loss on the sale of trading? Pareho lang to ng item 10. Mabilis na lang to. So what amount of unrealized gain or loss should be reported in the income statement 2019? Unrealized, ibig sabihin hindi pa nabibenta. Okay? So here, 2019, these are the related information. And security B was sold only on 2020. So as far as 2019 is concerned, buhay pa silang lahat. Kasi si B, 2020 lang binenta. Okay? So this is just uh, the comparison of this. no? So the total of this, 300 plus 1.6 plus 2.9 versus the comparison of this, 200 plus 1.7 plus 3.1 what should be the answer the total of this market value and the total of this cost which is the fair value at the time of acquisition answer so unrealized loss of 200,000 pesos okay that is 11.8 let's go to 11.b what amount should be reported as loss on sale of trading so the sale is 10,000 times 150 the sales price is 1.5 million pesos versus what versus the fair value of b Okay, so 1.5 million pesos selling price minus the market value of 1.6. Therefore, there is a loss on sale amounting to 100,000 pesos. That is 11.B. Okay, let's now go to item 12. In item 12, on January 2019, the company purchased equity securities to be held at fair value through other comprehensive income. This is FBOCI. And the cost and market values are as follows. So remember, ah, uh, this is what this is FBOCI. So kunin natin to sa Excel. Mahabang paliwa na ganito eh. Okay? Kasi ang tanong, what amount should be directly we re directly recognized in the retained earnings as a result of the sale of the financial asset? As. Ang pinag-uusapang binenta si Security X. Okay? So kapag ang ginawa mo selling price of 2.5 million pesos. Okay? Versus the fair value of 2.4 million. And the answer is 100,000 gain on on sale, no? And that would be recognized directly in the retained earnings of 100,000 pesos magkakamali ka. Bakit? Ganito 'yan, class. So, let's say at the time of acquisition, kinuha mo 'to, yung 2 million na FBOCI So ang entry mo dyan, that is debit FBOCI, credit cash. Okay? Credit cash. Amounting to how much? This is 2 million. This is at the time of acquisition. Okay? Ayan. Okay? Then anong nangyari, class? Tumaas ang market value niya Ito, naging 2.4 million pesos. Ibig sabihin, nag-recognize ka ng realized gain dyan. So, the entry is FBOCI, okay, X, di ba? Ibigay natin ng pangalan, FBOCI X. And credit unrealized gain, okay, FBOCI X. Amounting to 400,000 pesos. Okay? 400,000 pesos. Yan. Then, binenta mo si Security X. So, ang sales price mo dito ay 2,500,000 pesos. 2,500,000 pesos. Okay. Then, your, your carrying value, this is your fair value at 2.4. 2,400,000 pesos. So, this is 2,5 minus 2,4. That is the gain on sale. But this gain on sale of 100,000 should not be accounted in the statement of profit or loss. Diretso yan sa retained earnings. Bakit? Kasi hindi nagkikita class ang FBOCI na changes ng fair value. Hindi nagkikita yan sa profit or loss eh. Kasi any changes, itong 400,000 na to, dumiret sa other comprehensive income. Diba? Ito yung profit or loss mo. Ito yung profit or Let's say net income mo. Nandito sa ilalim, yung other comprehensive income, hindi sila eh. Kaya itong gain on sale, on the disposal, hindi yan papasok sa income statement mo. Dediretso yan sa RE. Kaya magiging entrada niyan, class, ito, meron kang cash na nakuha na 2.5 million pesos. Yan. Tapos dinispose mo si FBOCIX. Ito, FBOCIX. Sa so, magkano? 2,400,000. Yung 100,000, hindi mo gagamitin, lalagay dito gain on sale. Direct yan sa retained earnings mo. Amounting to 100,000 pesos. Okay? Pero class, pag ang tinanong, what amount should be directly recognized in the retained earnings? Kapag ito, lang ang sinagot mo, magkakamali ka. Why? Tandaan mo class, ito, FBOCI X, 'di ba? pinatay mo na 'to. Ito yung composition ng 2.4 eh. Oh, wala na 'yan eh. Oh. Ito class, 'di ba anong sabi natin? The cumulative amount of unrealized gains and losses should be recognized in the statement of changes in equity. Kung dinispose mo na sa si X, tanggalin mo na rin yung mga bakas ni X. Nasaan yung bakas ni X? <laughs> Hindi yung X mo yung pinag-uusapan natin dito. Wala sa puso mo, klas. Nandun sa Statement of Changes in Equity. Ayan. Naisip mo na naman yung X mo. Okay. Yan. So, that is, itong 400,000 pesos na yan, nandun yan sa Statement of Changes in Equity. Since dinispose mo na sa Security X, FBOCI, kailangan mawala na rin to Yung mabakas na yan. Paano mo tatanggalin yan? Diretso rin yan sa Retained Earnings. So, i debit mo na dito. See, unrealized gain, FBOCIX, which is a nominal account under the statement of changes in equity of 400,000 pesos and credit to Retained earnings a of 400,000 pesos. Meaning the cumulative amount uh, that should be recognized directly in the retained earnings should be what? That is 100,000 pesos plus 400,000 pesos. Answer, 500,000 pesos. Yan ang sagot natin dito. Pero sir, sa board exam, ganyan din ba? Hindi. Okay. Ito, kailangan mo to pag nagtuturo ka ng undergrad. Okay, to account for the amount to be recognized directly in the retained earnings, you will just compare the sales price versus the original cost. The sales price here is 2.5 million pesos. And the original cost here is what? That is 2 million pesos. Ito yun, 2 million. Okay, so this is now the amount charged to your, directly to your retained earnings. That is 2.5 minus 2 million pesos and this is 500,000 pesos. Okay, that is the answer for item 12. Okay, let's now move to item 13. Dalawa yung tanong. What amount should be recognized directly in the retained earnings? Kakausap lang natin 'yan. And what is the cumulative unrealized gain or loss? Meaning review lang 'to. Okay. Again to account for the amount recognized directly in the retained earnings that is the the comparison between the selling price and the original cost. And the cumulative amount of unrealized gain and losses to be recognized in the statement of changes equity should be the latest fair value versus the original cost. Okay, chat box please. Let's take it one by one. Item 13.A. What is the amount to be recognized directly in the retained earnings? Selling price of 3.5 million pesos versus the original cost of security R which is 3 million. So the answer is yes, that is 500,000 pesos. Then we have the cumulative unrealized gain or loss that should be the latest fair value versus the original cost. But we're talking about unrealized. Ibig sabihin, yung mga buhay pa. Ang buhay pa dyan si S tsaka si T. Okay? So this is the latest fair value, 1.6 and 2.9 versus the original cost of 4 million and 5 million pesos. So what is now the answer? So this is 4.5, this is 9 million. So there is unrealized loss of 4.5 million pesos. That is item 13. Answers again, 13.A. That is 3.5 versus 3 million. That is 500,000 pesos. And letter B, this is 4.5 million unrealized loss. Let's go to item 14. What is the carrying amount of the investment in December 31? Okay? Yung carrying amount plus, wag ka ma-mislead dyan eh. Kasi ang carrying amount, ginagamit yan sa subsequent measurement ng investment in associate. But that carrying amount is also referring to a subsequent measurement lang din. Meaning that is just a description of the subsequent measurement of the investment on December 2019. Okay. So, tingnan mo kung bakit niya ginamit yung carrying amount. That is to mislead, no? The reader of the problem. Kasi kung papansinin mo dito, class, We're talking about equity investment, no? Equity security ito eh. Inacquire niya yan ng 200,000. Nagacquire siya ng 200,000 ordinary shares amounting to 9 million pesos. At the time of purchase, UC had outstanding 800,000 shares. If you will compute the percentage of ownership, 200,000 divided by 800,000, you come up to 25%. Okay? That 25%, ang pinag-uusapan kasi natin kanina is the ownership interest and the ownership interest to be classified at fair value to profit or loss or FBOCI should be less than 20%. Yan yung pinag-uusapan natin dito. O yan. Kailangan less than 20% lang siya. If the investment would fall under at least 20 to 50, that should be considered as investment in associate that will use the equity method of accounting. Ito yon, 25% kasi siya dito eh, sa problem natin. Okay? Kaya ginamit niya yung term na carrying value. Para i ka na gamitin mo yung equity method of accounting. Diba ang sabi doon, kapag meron uh, reported na income si investee, meron kang share in net income. And any changes in the equity of the investee, meron kang share. Diba ganun yan? Kaya dito tingnan mo. 1.8 million pesos. Okay? Tapos dito may dividend. Di ba? Meron kang share in dividend doon. And the market value is 40. Pero class, huwag mong gagamitin yung concept ng equity method under investment in associate. Bakit? Kasi wala pa tayo doon. <laughs> Kasi class, dito, sinabi niya, the company has irrevocably, okay, has elected irrevocably to measure the investment at fair value to other comprehensive income. Ano ibig sabihin? In exercise yung fair value option that the entity has elected this irrevocably to measure at fair value to profit or loss. So this investment would be properly classified as FBOCI. And this carrying amount is only related to the subsequent measurement of the investment. And the subsequent measurement of FBOCI is at fair value. And what is the fair value? The fair value is 40. 40 times what? 40 times the number of shares acquired of 200,000 pesos. So what is 200,000 pesos times 40? Would that be 8 million? 8 million ba? Okay, so answer is 8 million pesos. Let's now go to item 15. In item 15, ang tanong niya, what is the total carrying amount of the investment on December 31, 2019? What is the total carrying amount of the investment? Again, this carrying amount is a description related to the subsequent measurement of the investment. Okay? Ito na. So the company has trading investments. Okay? One, this is 100,000 shares of a non-redeemable and preference shares subject to mandatory redemption which is a redeemable. Okay, so meaning we are we have two investments here. We have the non-redeemable and the redeemable preference shares. Okay, yung redeemable preference shares pinag-usapan na natin yun first time saan sa cash equivalents, di ba? Ang sabi natin redeemable preference shares may be classified as cash equivalents provided that that was acquired when three months no before the acquisition date after all, that redeemable preference shares is considered as a debt security. Di ba? Kasi ang sabi natin nung nasa cash equivalence tayo, all equity securities should never be formed part of your cash equivalence because of the absence of maturity date. However, di ba? Ganun ang pagkakasabi ko. There are items na akala mo equity securities pero hindi. Nagtatago sa pangalang redeemable preference shares and redeemable preference shares may be classified as cash equivalents provided that they were acquired within three months before that specified acquisition, a specified uh, redemption period, no? specified mandatory or redemption period. After all, redeemable preference shares is considered as a debt security. Okay? If redeemable preference shares is a debt security, a non-redeemable preference shares is considered as an equity security. Okay? Dalawa ang concepts na pwedeng tingnan dito eh, ng, ng examiner eh. Una, alam mo ba ang pwedeng pumasok sa trading investment FBPL? Kung ito debt security, ito ay equity security, pwede bang magsama ang debt at equity security as components of FBPL? Yes or no? Pwede bang magsama ang debt security at equity security as components of fair value to profit or loss? The answer is yes. That is one of the concept na gusto niyang tingnan. Ibig sabihin, walang kwenta to. Kasi kung alam mo yung composition, alam mo na ang subsequent measurement niyan is at fair value. Na ang measurement niyan at fair value. So ang sagot mo dyan, 825 plus 625. So this should be 1,450,000. That is the answer for your number 15. Okay? Pwede mo rin siyang tingnan sa point of view na ganito. Okay. Sa point of view na we are just talking about preference shares. And only and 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 acquisition of ownership shares to preference shares related to preference shares should all be accounted, no? under the fair value to profit or loss either FVPL or FBOCI. pero class hindi 'yun ang intention ng problem ang intention ng problem ay ito talaga is mislead ka uh, kasi ito equity security the percentage of ownership is only related to equity security pwede mo magamit dito yon sa non-redeemable pero dito class this is a debt security kaya ang intention talaga ng problem na to is lituhin ka. Okay? Magkaiba kasi yan eh. Redeemable tsaka non-redeemable eh. Ang intention talaga, alam mo ba kung ano ang composition ng FBPL? FB through profit or loss. Okay? So, the composition would involve you no? Know, debt and equity securities. Kahit magkasama sila, pwede. So, the answer in problem 15 is 1,450,000 pesos.